Ngaikhiatute le hatuam mi siangthote, tuni in Mangpan cidam ludam nang piakhia in, ei nual lamah i na sut ban uh khelhna tawh kisai tuni in hih ci-in kang khen a, a masanga pen khelhna part 1 ci-in ka khen a, tuni a part nihna, part 2. I nual lamin khelhna hing kipat dan le thuhun lui le thuhun thah in khelhna a na gen a malmal a, Greek ham, Hebrew ham a na gente mawlta le cing le pumin i na sut khawm uh a, tunin zong a ban i sunzom kia ding uh a, tuni a i sut dingte uh ahih leh mimal khelhna le Khristiante le khelhna cihte i sut khawm kia ding uh ahi. Tua mi nadingin a masa penin mimal khelhna tawh kisai i en masa ding ahi. Mi tamzaw in khelhna i bawl zia uh a khial danin i ngaihtuah uh hi. Min khelhna a bawl zia un khelhna pen a taktak danin a ngai uh hi. Khelhna pen a taktak ahi. A zia pen eiten khelhna kigo luana, kigo lua sawnsawn ahi zia in ahi. Tua le Adam khelhna zia in eite khial a kisim i hi uh hi. Khelhna i bawlte in mikhial i hi taktakna a hing langsa hi. Paul in mi zosia in khelhna a bawl uh a, tua cin siammawh tang ahi dan uh a gen, Rom bung 3-na cang 9 a pan 18-na tan a gen ahi. Tam siammawh tanna leitung pumpi a huap a, a septe le a bawlte tawh kisai ahi, sep le bawl tawh kisai ahi. Mihingte a negu uh a, a lepcia uh a, hehpihna bei, gensiat cing, tualthat, kihau utna le siang lo cihte zong khelhna in a huap ahi. Johan khatna bung 1 cang 6-na ah, Jakob bung 2 tang 4-na ah, Korin thot khat bung 3 tang 1 a pat tang 4, Galatia bung 5 tang 19 a pat 21 tan. Mimal khelhna ahi a, mimal khelhna in a sepkhiat le a miziate tangah tam lo, a nuai a tomkim in i gen ding ahi. Khatna, leitung huap, nausen cih lo mi zosia khelhna bawl ahi. Jakob bung 3 cang 2-na, Gentile-te le Judah mi hi ta le khial ngentang ahi uh hi ci-in Rom bung 3 cang 9, cang 23-na. Tamna mi zosia khial ahi dan, nausente khelhna bawl lo ci-in, tamna nausente cih lo khelhna bawl, midangte khelhna bawl ahi ci Jakob bung 3-na na gen ahi. Tua le a nihna, khelhna kilah dan. Khelhna pen a pualamah a kilang maimaite hi loin, lungtang a ngaihtuahnate, siam lohna, siam lo tansana, duamna, milim biakna, i lungsim gu a i ngaihtuahte zong khu khelhna ahi ci-in, ngaihtuah gute cih ciangin a hoih lo, thangsiatna, duamna, ahi lo leh mite muhdahna cih tampi tak huap a, tua mi Matthai bung 5 tang 27 le 28, Korin nihna bung 10 tang 5-na, Kolosa bung 3 tang 5 le tang 6-na. I bawl ding lawm i bawl lote zong khelhna ahi ci-in Jakob bung 4 tang 17-na a gen ahi. Silhoih thei napi a bawl lo khu khelhna ahi ci ahi. Tamte pen khelhna kilah dan ahi a. Tua le a thumna, khelhna kikhen dan. Khelhna tawh kisai a neu a lian um hi le kilawm hi. Khelhna pen Pasian kilahna ah a muhdan dungzui in a kingah ding hi. Tam munte mawhpaina lian, a tam mute mawhpaina lian, a tawm mute mawhpaina neu a tang ding hi ci-in, Luke bung 12-na tang 31 le 32 a gen ahi. Khel ngaidam thei lo le sihna khop khelhna ci a um hi ci-in Matthai bung 12 tang 31 le 32, Johan khatna bung 5 tang 16-na zong a gen ahi. Khelhna ngaidam thei lo le sihna khop khelhna tuni in ngaihtuah tham ciang mahmah hi. Sihna khop cih ciangin i gentehna in India kumpi in zong capital punishment a pia zong a um a, tam ciangin khelhna ngaidam thei lo cih ciangin hagau simmawhte khu khelhna ngaidam thei lo ci-in tomkim in gen lei ciang pen ding ahi. Tua le mimal khelhna kilasawn dan, mimal khelhna a kilasawn sese si hi. Mici in ama mimal khelhna khu a sepna zia hi. Tua cin mimal cinin a sep ga a thuah ding hi. Tunin tamna mimal in mimal khelhna kilasawn dan ci ahi a, tamna i khelhna in ga, na bawlkhial ga, ka bawlkhial ga, na sepkhial ga, ka sepkhial ga, ei mahmah in a ga i mu ding a, tham loin i khanggui tanah, i innsung tanah, i namsung tanah mimal khelhna zia in zong Pasian thangpaihna zong tung thei hi ci pilvang ut le uthuai i sa mahmah hi. Tua le ban mimal khelhna zia siltung le ngaidan. Gingtute khelhna a bawl le Pasian tawh kipawlna kitan ding hi. Gingtute pen in Pasian tawh i kipawl theihna a nei si hi. Gingtute in khelhna uh a phuan uh a, a tawpsan a, ngaidam a nget le Pasian in a ngaidam in Pasian tawh bucing tah in a kipawlkhawm thei kia ta ding hi. Johan khatna bung 1 tang 9na ah gingtute khu a kisia uh a, Khrist a san uh le a pom uh le a gitlohna uh ngaidam hi ding ahi ci-in Efesate bung 1na tang 7na na gen ahi. Tamna a gen nuam ahi le ticin i gen ding a, na kipuankhiat a, na khelhna tawh Mangpa kung na zot le, tua banah i kisia a, Jesu Khrist mangleum na paisan ciangin a tansa i kihuizopna a den a, a na tansa pen Mangpa hehpihna vang le Mangpa Jesu Khrist i hun dampa i tanna vangin amah a hing ngaidamte tungtawnin tua mi kizop kia ding hi ci-in a gen ahi. Tua le point nihna, Khristiante le khelhna ci ahi a, tami nadingin point tam lo, khatna i gen ding a, hih ci-in point masana, A na, gingtute Pasian deidan ci ahi a. Mi khenkhat in Khristian bucinna peipih pawlkhat in gingtute pen khial lo kei a, khial lo kei in a om thei uh hi a ci hi. Tami Lai Siangtho tawh kikal ahi. Hagau mi hi tawp lei zong koima khial lo ci pawngsan om thei si hi. Khenkhat kiate leleu in la Khristian pen dan nei a um ahi nawn si a, tua cin Khristian zalen khu sia bawlnan a zang uh hi. Khristian pen Pasian deidan, deina nuai-a kitulut le pen khelhna bawl loin a om thei giam hi. Lai Siangtho dana a bucinna in khelhna nei lo a genna hi loin Hagau a picinna a genna ahi. Tua le gingtute pen dan nuai-a um ahi nawn si a, dan in vai a hawmkhum thei nawn si mah hi. Hina le Khrist dan nuai-ah lungsiatna dan a um, dan nuai-ah um ahi uh hi. Galatia bung 6 tang 2na ah gingtute pen Pasian vana pan a pei ding ang dei, Pasian vana a pia ding ang dei hi. Pasian in va ang pia dan dungzui-a i pei ding ahi, i pia sawn ding ahi. Pasian thu i theihna a kibang si ding hi. Hinan le Pasian in ang pia bang zel a thumang ta i pei le Hagau lamah picing ding hi. Leitung pen bucinna taktak a um thei si ding a, hinan le gingtute picinna a um hi. Tua khu Lai Siangtho in bucinna a ci khu ahi hi. Tami tawh kisai a point khatna hi a, a point nihna Khristiante khelhna ci a, Khristian khat in khelhna a bawl cianga a mansua silte hi le khatna a va khu a mansua, a kimansua ding hi. A vana, Johan khatna bung 1 tang 16na, a nihna a kipana a mansua ding hi. Late number 51na sang 12 ah David in a ci na gen a, ka kipana hing pia tha kia in a ci mah bangin Johan bung 15 sang 11na, a thumna a lungmuanna a mansua thei hi. Johan khatna bung 3 tang 4 a pat tang 10na i et le a kimu ding a, a lina Pasian itna kimansua thei hi, a mansua ding hi. Johan khatna bung 2 chang 5, cang 15 le 17na. A ngana Pasian tawh i kizopna relationship kimansuah thei hi. Johan khatna bung 3, bung 1 tang 3na, tang 6 le tang 7na zong. A gukna a ginumna a mansuah thei hi. Johan lai a khatna bung 3 tang 19 le 20, tang 19 a pan 21 tan. A tawpna hagau le tasa dam theihna a kimansuah thei hi ci. Korin khatna bung 5 tang 17, bung 11 tang 30na. Tamteng pen Khristian dihtakin khelhna a bawl a ahih leh a mansuah thei ding ahi ci-in a gen ahi. Khristian le khelhna tawh kisai a point thumna ah Khristian khat khelhna a pan a kiven thei ding dan. Khristian khat na hi a, tam khuavel siatna khelhna a kipan na kiven nuam le tam a nuai-ate hoihtak no a na thei cian ding a poimawh mahmah hi. Tuate hi le khatna Pasian thu Bible bo tawh na kiveng thei giap ding hi. Late number 119na cang 11na, Johan bung 15 tang 7, bung 17 tang 17, Timothy thon nihna bung 3 cang 16 le 17na. Timothy na genna Lai Siangtho pen Pasian huahkhum ahi a, kithuhilh nading, kitaihilh nading, kisiamphat nading ci-in a gen hi. Pasian Lai Siangtho tuma tami khuavel gal i zo nadinga poimawh mahmahte la khat ahi. A nihna Pasian Tapa Khrist thumpina vangin, Jesu Khrist hing thumpina vangin tami siat gal melmapa Satan kizo ding hi. Luke bung 22 tang 32na ah, Johan bung 17 tang 15na, Rom bung 8na tang 34, Hebrai bung 7 tang 23 a pan 25 tan. Tua le a thumna Hagau Siangtho nasepna vang tawh, Zechariah bung 4 cang 6, Johan bung 7 tang 37, 35. Tamte ci lo gingtu khat in khelhna a kiven theih nading lampi dang um lo hi. Lampi thumna zong a poimawh a, hi zong le tua teng la tunin a tamteng tawh a men ahi ci. Tamteng tawh hoihtak a i bawl a, tamteng i zui a, tamte tawh Mangpa tawh kipang a khawm a i umna na le Mangpa zal in ei mihing hatna hi loin Mangpa hatna tawh tami siat gal kizo ding hi ci-in a gen ahi. Tua le a lina gingtute le melma, nicinin gingtute khu vannei le Satan in ang do zing hi. Tua a hing do zingte ahi le khatna vannei ci-a, tam vannei pen Satan thunei nuai-a um ahi a, Satan pen vaihawm thupi pen ahi. Aman bawltawm ngenin sil a bawl ding hi. Gingtute zawh theih nading vanzat cin teng a zang ding hi. Vannei peidan le vannei utna khu siatna hi. Johan lai-a bung 2na lamin bang gen ei, tam leitung silte it sih un. Tua bang itte in Pasian a nei sih a ci mah bangin tunin tamna ei Khristian piangthak didette pen tami leitung pen i tangtawnin ahi sih a, vangam i tun nadinga a lampi i bawlna mun, i khualzinna mun ahi zia in, tami munah teng den lo ding ahi zia in, khualzin lel i hina ah tuni in melmapa Satan thuneihna nuai-ah tuni a khuasa i hi zia in, Mangpa hatna tawh tam vannei thupina lopinate do zo dinga pan i la ding ahi. A nihna i kiven nadingte ahi le tuni vannei sil ahi lo khelhnate i do nading tampi a um a, tuate la Pasian galvan kim tawh kithuam ding ci, Efesate bung 6na tang 13na pan 18na na gen hi. Satan nasep dan le a guanggal dan thei ding, Korin thon nihna bung 2 tang 11na ah pilvang ding tua le kiging zing ding ahi ci. Johan khatna bung 3 cang 4 a pan tang 5na. Tamteng a pan a i nget a ciangin i kiven nading ahi le khatna tasa hi. Tasa pen gingtute sunglam pan sa silsia semkhiatu ahi. Tasa in duhgawhna le deihgawhna na a semkhia hi. Galatia bung 5na tang 19 pan 21, Johan laiha khatna bung 2 tang 16na. Gingtute a nuainat thei a, tua le sua in a siam thei hi. Rom bung 7 tang 25. Tasa a panin a hoi khat bek a piangkhia si hi. A zia pen tami khelhna tasa ahi zia in tami a panin silhoi piang loin, tungin gentehna in cin en lei naupangte zong en le cin silsia i hi lo vangin, automatic in a hing bawl thei khu, tua mi bang zia i cih leh khelhna tawh piangkhawm ahi zia uh ahi. A nihna ah thuzaw ding dan, khelhna bangci thuzaw ding i cih leh Jesu Khrist tawh khetden kilbet i hih ta dan, i hih dan a taktak i supicing ding ahi. Khelhna tawh kisai ah a sisa ah i kingai ding ahi. Rom bung 5 tang 22. Tasa in, tasa i sup bei thei si a, hi na leh Hagau Siangtho thuzawna nuai ah i um leh kizo ding ahi. Ei mihing hahna tawh tami khelhna i that thei si a, i subei thei si a. Hi zong leh Mangpa Jesu Khrist leh Hagau Siangtho panpihna vangin eima hinkhua ah tami gal kizo ding a, kithanmit thei ahi. A thumna, dawimangpa Satan in lam tuamtuamin zangin gingtute ang sawl hi. Korinth nihna bung 2 cang 11na, Efesate bung 6 cang 11na. Ama a taima tawntung a gingtute subuai theih nadingin a nua a zui zing hi, ci-in Peter khatna bung 5 tang 8na. Tua leh a lemguat pen a huaisia mahmah hi. Satan pen, Pastor Elvis nih la gen a, Satan leh a lawite zong ihmu lo, kikhawl man lo a nasem a ci mah bangin, tuni a melmapa Satan pen bangci leh gingtute Pasian a panin kei kong lam ka kaikhia thei ding a ci lampi sun le zanin theitawp suah in policy tuamtuam khaw in, i deih i ngaihte tungtawnin, a leitung silte tuamtuamte a tungtawn a Pasian tawh i kikhen nading lampi ahi ngaihtuahsa hi. Tua leh a tawpna, zawna lampi, ngainep kei lo ding ahi. Khelhna i cih pen neu khat pen, a neu pen i cih zong ngainep lo ding ahi. Nuaisiah lo ding, simmawh lo ding ahi. Pasian galvan bukim ah i kithuam ding ahi. Efesate bung 6 tang 12na, Johan khatna bung 4 tang 4, Jude tang 9na ah Pasian ah kitulut ding, tua leh Satan do ding ahi. Jakob bung 4 tang 7na, Satan mun pia vawt lo ding ahi. Efesate bung 4 tang 28na. Tuni a i gen tuni in, zawna lampi tu, Satan i sawl, bangin melmapa Satan i zawna dingah tuni in a neu penin khelhna i ci, zuaugenna, lepciahna i cihte zong, tuate pen i ngainep lo ding, i simmawh lo ding, tuate zong do ding ahi ci-a pan i la lo a, tuate i do zawna dingah Pasian galvan bukim, Pasian thutak cihte, Efesa na gente, tuate a Pasian tawh i kitulut a, tua mi Mangpa hahna tawh Satan i do ciang leh Mangpa zalin tam Satan nasepte kido zo ding ahi. Tua banah Satan mun pia lo ding i cih pen, i lungsim ah siatna, hoihlona cihte i ngaihtuah tam ciangah Satan mun pia cihna ahi a. Tua bang ciangah, a tangpi in ei singtang mite pen hun awl haute i hi uh a, hun awng i nei lah a, bangmah bawl ding nei lo ciangin i lungsim pen i ngaihtuahna a hing vakhia a, a hoih lo, midangte umdan po kingaihtuah in siatna hing piang a, tua ciang hun awng i nei ciangin ahi thei leh laibu sim lei a hoih ding a, laibu i sim ciangin i lungsim ah i simte tungtawnin ang hopih thei a, tua banah tua mi i sim zia in Satan mun kipeng thei lo ahi. Tua mi zia in tuni in a tam thei penin lai a dia in, Khristian lamkai ka hi kicite laibu tam sim lei. Laibu i tam sim ciangin Pasian hoihna zong a kimu a, Bible zong i sim ding, Christian literature tuamtuamte i sim tam ciangin Pasian hoihna, mite in a experience te uh, amaute tungtawn a i zil ding tampi hing om ding ahi a. Tua ciangah huci banga i hun awngte i zat ciangin Satan in ei ah mun nei lo ding hi. Huci lo a zawnvana ahi a, midang getsiatna i tua ciangin Pasian tawh i kal kigamlat deuh ding ahi ci tuni huna i gen nuam ahi a. Tuni a i gen tangpi ahih leh mimal khelhna, Khristian te khelhna, Khristian ten bangci banga khelhna i do ding ahi a ci-in tomkim in i gen ta hi. Mangpa Pasian in mawl ta le cinglo pumpum ah i sulkhawmte khelhna tawh kisai ah a theisiam ciat dingin hing gualzawl ciat ta hen. Pasian in mailam hun a damna a hing pia a, ahih leh khelhna tawh kisai mah a tawpna dingin part 3 ci-in ka gen a, tua mi khelhna tawh kisai ah gawtna, khelhna a pat kiveng ding dan le Rom bung 3 tang 10 a pat 18 na sungah sawltak Paul in khelhna a gente sutin Pasian thu i kikum khia ding ahi. Mangpan a vel a velin tami khelhna tawh kisai a i sutte, melmapa Satan in tami i ngaihna in zong thasiatna ang pia thei ding a, hi zong le hehpih ta in a tawptan a na ngaihsua in, a tawptan a ngaihsua ngeingei le Mangpan hing panpih ding a, khelhna tawh kisai a do ding dan, bangci banga i um le kizo ding e cihte ciang ka na thei ding. Tua mi ne dingin a tawptan a na ngaihsua dingin a velvelin ngaikhiatute, hatuam mite Mangpa tawh ka hi ngen ahi. Hi tan ei zo ding a, gelkhialte Mangpan hing ngaidam ta hen. Tawpna dingin thumna nei va le. Mangpa Pasian, cinglo pumpum le hatlo pumpum in tu dahkal in Mangpa khelhna, mimal khelhna, Khristian khelhna, Khristian ten khelhna bangci zaw ding, bangci do ding cihte kan kikum uh a, tuni Mangpa koma mimal ciat ah do ding ka nei ciat uh a, tua mi koma mimal hatna tawh do zo lo ding ka hi zong na hatna ka poimawh a, nang in na tate hing nuasia sin len, hing panpih a tami khelhna omte theisiam a, nang tawh panga do zo ding tha nang pia dingin ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist na kua tung ding ka hing thum ahi. Amen.